Выстрелу чекаю на площади Оливье. Нас уже не будет. Прикольно. Все, Дениска, только в нас не залезай. Можешь? Все носились. Это сейчас некому будет туда идти. Что мы снимаем? А промчук ты громко чихнешь. Андрей пугает, что лучше без памперса. Не, може не сидимо. Так ви всі один одного добре свої бачили. Так, всі дійшли, ніхто не згубився. Так, ну що, чудовно. Конечно ж, сустракаць гостей треба було з чаркой, але есть у нас такая традиция. Да, эта традиция называется чарка на ляде. Чули? Да. Ну, хто чув, хто ні, да? Хто чув, до того згадує, хто не чув, розповідаю. Значить, це шабелька. Гэта боярская зброя. Яна заўсёды у пана, у ваяра на поясе, каб абараніць сваё жыццё, абараніць краіну ад ворага. Але калі ворага не біць, то гарэлку можна пить. О, конечно, профессионалы приехали. Добре. Що ж яшчэ рабіць, як не піць, да? Калі просто сядзіш у карчме, нічога не робіш. Значит, у чым хитрасць гэта спробы, да, як гэта робіцца? Вось мы взяли шабельку, ну, па-першае, вось тут вялікі палец у кольцо, так будзе зручней, не так будзе напружана кість. Па-другое, шабельку трэба гэтай рукой, рука павінна быць роўная трымаць, таму што чарку трэба ставіць на край, самую гострую частку, гэта вось нос 18-20 сантиметров. Вось мой пальчик пакуль што, да, усабляе чарку. І вось калі мы руку трымаем роўна, то чарка роўна насупраць вуснаў. А як толькі рука згінаецца, то чарка адыходзіць до суседа, і як бы мы з вами не цягнуліся, ўсё яму. Да? Таму першае гэта роўная рука. Далей, калі вусны дакрануліся чаркі, мы не спрабуем схапіць чарку. Нам не трэба яе есці, нам не трэба яе глытаць у рот, таму што гэта як з лампы туда, да? Назад можа уже не. Да, таму все руки осторожные, повольные. И калі вусны докрануліся чарки, мы смело, але плавно нагинаем шабельку на себе, таким чином чарка опускается в шабельку и вусны. Мы закрываем наши святые градусы ногой. Я насчет слово горелочку нашу справную вырабляем наши законы. Ну, але ж, чому я вам гэта ўсё распавяла? Таму што зараз буду піць не я, а вы, конечно. Таму калі хто не п'е, так сталася, да, то я, пані добрая, магу і вады наліць у чарку. Галоўнае паспрабаваць саму традыцыю, да? Але, конечно ж, пажадана, каб вы ўсё выпілі, да? Таму што так будзе нам далей цікавей. Так, ну што, панства, хто гатовы быць першым? Витер. Ой, пан, давайте, о, пані, будь ласка. Пакуль што гульня 18 плюс, пан, чакай. Так, ну что, пані, бярыце шабельку. У меня шмат, звонок один, а? Так, нормально. Важный, не достала. пані, і усе, хто буде сюди виходзіць далей. Каб мы тут з вами з гэтай адной чаркі не зваліліся ды не заснулі да вечара. Заўсёды перад тым, як выпіць, трэба што зрабіць? Пан, вы што? З учарашняга ўжо наярваеце? Слово добрае сказаць сабе ды ўсім людзям. Пані, вам першы тост. Быть с добром. Ляпните что-нибудь, мы залишим. Как говорится, мира сейчас. За победу. Да. Победа была, Да. за победу, точно. Не сбежаемся. Так, шабельку ровно. Это И... что-то далеко от меня. Я, вы ж до вусного подносите и... О! Ну вот, пустая чарка не упала.
А я и правда забыла себе, знаете что? Как нам было простей, как горелка леп шла, нам треба ж музика. Ну, Кто допоможе? О, вот тут можешь, поможешь, да? Будь ласка. Так нельзя, тут Просовывай, можно. как тебе шея не отвалилась. Так? О, все, тримай. Ось тобі куди ти палочками, ти ж професіональний барабанщик. Так? Ну, але я тебе попрошу не моцно палочками грукать, как перепонки на барабане не лопнули. Ну-ка, давай поспробуем. По центру, ось сюди. Ось так, да? Некий ритмік підбирай, як серце підказує. Ти повернися, як тебе ще бачили. Ти ж тепер музика. Ось так, да? Все, гляди, коли ти будеш грати? Коли вони п'ють, ти граєш. Коли не п'ють, що нам грати? З вами на історію про кохання. Всі люблять, певно, такі історії, так? Вот, тому будемо зараз обирати головних героїв, так? Ну, з самого початку. Ви ж один одного трохи ведаєте, правда? Так чи ні? Так. Слухайте, ну а хто у вас є, може, такий суперотказний, серйозний мужчина, такий, може, керівник? Это у нас, видите, такий пан голова, головний мужчина, головний, багатий, такий мудрий чоловік. І у нас актори будуть перепродатися трохи, так? Тому у вас рукави, бачите, висять, повинні так, добренько. А ще нам треба поважана пані така, жінчина, розсудна. Давай, ты же смелая, давай. Давай, ты же смелая. Самая броня косточку. Ну, ви ж так, ви один одного випнули одразу. Але у вас є шанс, так скажем, тим самим отплатити. У вас є дочка. У вас можете дівчину, але таку на виданні, видите, яку можна видати замуж. Молодую дівчину. О, Вальку! Да. Все, виходите. Очки там, болячки сними. Все, будь ласка. Так, ну і ще, звісно ж, нам треба якого б хлопця такого, дуже доброго, молодого шляхтюка такого. Ну-ка. О. Это есть такой фильм. Ну что? Молодый шляхтюк, зеленый такой у нас, да. Лекарка знакомитая вот, да. Илья Єдначушка, Ми актори наші, ой, пробачте, так, ну і автори ще ми з'являємося, так? І ми будемо розказувати історію, а актори наші будуть згодно этой історії все показувати, говорити, що кому природзе, правда, про гэты шлюб. Але не будем сумовать, правда, може нам пощастить. Кажется, редко бывает такое, что шлюбы здаряются. Може і нам пощастить, і правда. Будем сподіватися, так? Ну і така магчимість з'явилася. Наш пан голова захворів і моцно покутав. Сядайте, ось ви так каталоги, сядайте. Так, мігрення покутує. І запросив лекаря з різних країн. Вот лекар з Городні приїхав, проходьте. Допомогіть нашому пану. Сумку давай, сумку! Поглядите, что с нашим паном. Надо лучше бутылку достать, как бы. О, и дантисты, и окулисты. Яка хвороба, так? Новый консилиум лекарев заможных. Последнего обратимся в студию. Так,
У меня нет, у меня тоненькая до пола. Голова болит от медицины. Бывает. После экскурсии испоганили, короче, да. Мне здається, коли три доктори у всіх свої то ми не понимаем сразу. Будет стоя уже. Присаживайтесь, я постою, говорит. И что вы не ведаете все равно их лечить? Ой, помираю. Уже святая клиника. Надо рихтоваться. Слухайте, ну вертайтеся, лекар. Вам дякую, конечно, але все равно правда? Таня что-то И наш молодой шляхтич. Она знает, чем заболела, поэтому ждет. Сел на коня Бонифация. Только ты его разверни тут. В коня влюбился, говорит. Человек в руках ну. Дали, паночек, дали. Правда, ён вирішив поїхати за подорожжя, як знайти добрі ліки до пана, так? Але ще навколі вже говорила про те, що пан хворіє. Ну і всі ведали, що ён добродячий, заможний пан, правда? А жити хочеться ж. Ой, вельми. Ну, так уже реально. Я же ще не старий. Ну, и короче, как Что сам бы женился? Ведалися, що пан хворіє. Думаєте, що його не вилічить, так? Вот я пана женю. Сьолочок вирішили мікстур. Пана женю. День и ночь Ой, варили. это что, карица анисты? Я не знаю. Говорите, что я суть девчонка. В конце экскурсии за ноги поблагодарили. Чтобы ты нам заплатил. Ой, я добра дядю, конечно. У тебя же есть сын. Да, на лошади, говорит. Не замужем. Ой, як тільки ти мене вилічиш, так я ж буду згодний. Видите, все чули, правда? Я чули. Згодний буду. Давайте. Будем чекать святую. А правильно, Матуля. Ой, что вы так говорите часто? И пан наш. А чуня! Поздоровел. Ну, я вижу, очки червоненькие, все так. Ага. А румянец появился. Видите, вы, значит, так. Нет, там больше нос как бы уже Як покрасила. тільки ваш вихованець вернеться, будете сватов слать до нас, так? Тобто ми вертаємося до хати, рихтуємо хату, готуємося до гостей, так, ми вертаємося. Сейчас в опочивальню пойдем. Так, ну что, а в гэты момент наш молодой шляхтич вертается за мяжи. Вертайся, паночек, вертайся. У Італію съездил. Леки, правда, не привез, но отпочиваться удобно. Убачив, що його довольні Бонифація лишайся. І Бонифацій разом з ними. І ще зауважили, що його загар, він так їздив. А, мне здається, паночек був каля Риміні, потім поїхав у Рим, заїхав у Неаполь, а потім вирішив, ай, хопіть к этой Італії, пойду на родиму, там лепше. Там сало смачней, горелка смачней, дівчата лепше. Ну, а у пана був сюрприз для молодого вихованця. Розповідайте, що його чекає. Ведаєш, сину, тут побач з нами живе со своєю маті найпригожайша дівчина, якої лепшої ти не знайдеш. Може, поїдемо у свати? Да, пани Валентины. Молоком, да, до пани А Валентины. эти шаму молодые, что зусим. Ось, с Италии вернулся. Ему так сподобалося. Он молодые, жаночек спадниц не побачив, галенок не помацав. Не хочу развиться с этим счастливым молодым життем. Но ты разумеешь, что пан что дал слово? Да, сын, больше такое не будет. Треба ехать. Больше такое не знайдеш. Ехать-то треба. Але слухай, давай так.
Шлюб гэта справа вельмі такая важная. І гэта трэба адказнасць. Поехали праз мястэчка, мы яшчэ дзяўчат паглядзім, а потым заодно заедем на сваты. Ну, паглядзім, ну, разумееш, нават у сучасным свеце трэба выбраць некалькі кандыдатур. Нормально же у нас. У тых часы таксама так. То, что бацька сказал, это уже, ну, не важно. Так мы все равно едем на сваты. Видите, які хитрі. І з дівчатами познайомиться і у свати одразу. Що А ви життя одно, треба отрывливать асалоду от яе. Ну что, поехали, дороженьки. Поехали со мной, поехали. Не, сюда, за мной. Поехали. Слухай, смотри, я рад. Ой. Не, та лепшая. Ладно, поехали далей. Ой, погоди, какая... Ах, это лекар как они вышел. Нету понятно. У нее ручки працоўныя. Здаецца, гэта майстрыца са знакамітых мануфактуру где слуцкие поясы робят. Слухай, працавітая. Але все равно лепше. Не, та я все равно лепшая. Поехали. Гляди, якая пташка инкогнита у нас. Слухай, ну за такую дзяўчыну можно и посмахаться. Пропонуем ей сребра. Я вижу, что у тебя есть сребра. Пропонуем сребра. Ви на сребра і на... А, да. Я обещал, что мы возьмем Дольский дочку лекар. А гэта я не ведаю, что за девчина. Може нам тоді відкрити твар? Ну так открыться. Видите, ви так добре спинилися на той самий дівчині. Это та я самая девчина. Да. Хоть ты ей Слухай, але тут момант з'явіўся. А у нашей дзяўчыны быў яшчэ адзін закаханік. Это был заможный гость. Тут 10 он подавит. А, вось он, иди сюда, паночек. Иди, не турбуйся. Як тебе, паночек, як тебе зовут? Як тебе кличут? Игорь фон Браунштейн. Так само, конечно, побачу, гэты лекар. Коли тады ён ехал тады по справам дзяржаўну великокняства літоўскі. Тут зноў заехал, а тут бачыш конкурент. Ну, слухайте, коли таких два достойных кандидата нам потребно спаборніцтва. Так, безумовно, ну, як яны яго пройдуть, так яны будзе вирішати, за кого заміж. А что за спаборніцтва буде, паненочка? Ось добрий такий спит, зветься п'яний шляхтюк. Добре, а скажи, будуть яны один за ним, ці возьмем яшчэ дружину? А може за їх дружина поцепиться? О, Ось давайте. яка дружина у його, так і буде виступ. Давайте, нам потрібно... Сейчас мы найдем. Света, иди. Таня, дай свою девочку. Господарство, не соромтеся. Нічого, на смерть. Это да. Молодой шляхтич, ты так само сюди, подиходьте, так само удельничаешь сюди, покуй. Я вже на Ігоря просто смотрю. Паночек, Игоря захотела. ну что, проверим-ка наших дружинников и их дружину на той, на які не добрые воины. Ранее у шляхты існував такий культ, який називається «Моцная голова». У чим його сенс? Кольки горелки ты не выпил, ты потребен был быть в добром стане. И на коня сесть, и поехать привилей подписать, и до девчонки залицаться. Тому и стала такая традиция чарка на лязе. Пили до того моменту, пока шапка не станет тяжей, а земля мягче. Глядите, як буде спить. Это будут робить товарищи-дружинники наши. Глядите, мы берем меч, ставим ось так на колоду и робим 3 коли вокруг колоды. Ось такие. Я зроблю 5. Я ж майстру у этой справе. И у пьяным штук-штукею. И за тым пан господар буде кидать и задача скопить полос. Ну, ладно. Ой, матуля моя. Это после 3 чарок. Ну что, давайте начнем с дружинников конкурента. Так, паненочка, вы першая. Нет, дружинники робят.
Ну, тоже нас тоже ждет это все. Не знаю. Коли что, хуткость можна істи у розної. Тобто не треба бігати, як я. Це я так показав. І 3 кола. Я, коли що, вас потримав. Поддержу. 1, 2, О, да. 3. Все, копить. Молодец. Я все равно. Ну, зараз ляпнула, але не вторкнулася, так? Ну, в будь-якому випадку, лязон прийшло, тобто розлеглость спрацює, це важливо. Умовно, де тут стояла, будь там. Ну, що? Гулювачка, що це? Як мало коло таке. Ну, ляпнули бочком трохи, правда, прийшло? А ногу вперед что-то не выставляет. Ну, это опора. Если ему не нужно. Ну, тоже, лязон Ну ничего, все равно. Давай. Да, слышу я. Можно не кричать. С прошлого века. Привет передаю всем. Катовальня. Поле чудес. Меня закрыли в клетку. Всем привет. Иди ее снимать туда, было принято. Хотя бы была бы какая-то табличка, правда? Видишь, это типа как жилище. Стой. Смотри, а тут она же туда наверх было залезть. Это башня смотровая. А, они же говорили, если кто захочет, можете лезть. Ну, лестница крутая. Это не здесь. Это там, где выход с этого всего. Там колокол есть. И там может быть что-то, я не знаю. Колокол стукнуть, сказали на выходе. Да пошли. Идем. Сказка. Тут лучше сказка. Куда мне садиться? Я тебя подведу сейчас. Ты Свету снимаешь? Да, я на видео сниму. Качивайся. Ас. Эй! Мне что трещит было в хате? Нормально трещит. Скоро порвет. Что-то хочет? Пошел куда-то выше. А, ничего себе, куда еще выше? Вику посажу, а ты Класс. Как хорошо. Она сюда в Рославку будет такой скрип стоять ночью. Видишь, как они крепкие. Ой, Она такое она хорошее. будет покуривать и на качели качаться. Ну да, ковш.